ze ekkán duniyair mazé de asé Rohingya koumor mozlum hísafe de asé ekkán mesej gil, yíanoré tuáñra bodolaiyóre ehón Rohingya ókkol háraf manúic buli hoi duniyair mazé Rohingyar imejoré de asé tulila diba tuáñra ari. Rohingyar ze ekkán niki mozlumi buli hoi duniyaittú de asé rahámot de korom, insáfor de asé ekkán rasta accíl, yíanoré bon goródde tuáñra, e de asé háraf imej de asé duniyairé diyóre yá. Rohingya koum, tuáñrattú zodi insáf de cánti, nizor aman loiyóre decót za forer hoilé, háraf maincóre tuáñra zaga di no faribá. Háraf manúic hoódde inoré tuáñra sára di no faribá, astóro di no faribá, fossóro di no faribá. Taráre tuáñrattú dóriyóre sáza mukámuki gorá foribó, taráre kanuni karubait mukámuki gorá foribó. Hén Mazi Zaforor bouye ziyán hoór, yían íte sóiyi hotá, yían íte rait hotá. Yían kuçiye loibó, kanuniye loibó, yían duniyair ze insáfot loibó, yían UN o loibó, yían Kuranor hotá yó, yían beggúnor hotá yían. Yíanottún aró sákki, eye witness, gabá duniyair mazé ar nái. Baáttu honóre de asé gabá de ói zagói. Tuáñra baáror gine tuáñra dekór, zanor. Nizor bouwe ziyán hoibó, nizor fuaye ziyán hoibó, nizor zíye ziyán hoibó, nizor maye ziyán hoibó, nizor bafe ziyán hoibó, yíanottún aró ar honó sákki duniyait ói no fare. Yían loiyóre kuçe loibó, yían kanun loibó, yían loi sázaiyó dibó, yían loi kotol óibo. Raiyó yían loi dede. Tóile endilla ekkán yíanoré añárattú de asé, yían sóiyi, yíanoré sóiyi gorí luwa foribó. Yían duniyair international midiyar muúntu hoódde hotá. Yían midiyaye publish gorér. Kemor mazé mardar gorá, kemor mazé sontarasi gorá, kemor mazé kidnapi gorá, kemor mazé thiañ usul gorá, kemor sandagiri gorá, kemor mazé dhahati gorá, kemor mazé atiyaror boida há, kemor mazé lut gorá, kemor mazé fottíkkán zagar mazé tuáñra de asé involve. Kemor mazé ebon racon besa kina goré de, maincé sol bese de, iín foijjonto tuáñrar under e contract ówa foribó, en hoódde íba ki? Zar zar sádinota tare tare do, yían Bangladec democracy dec. Yíanor mazé tuáñra dictatori no goijjó. Yíanor mazé tuáñra crime goródde, duniyaire image dódde, duniyaire ze ekkán batta dór. Bangladecor government e hailla théli lati mari lora dito sar. E cúde tuáñra mardar goró, mardar gorór zoriya tuáñra Rohingya koumor de asé guñça image ore, Rohingya koumor ekkán bála, cántir ekkán, de asé mozlumiyotire tuáñra de asé hótom gorí, terrorist or zagar mazé tuáñra zaga gorí ódde manúic ókkol. Iínoré Rohingyattú aijjó foijjonto sára dódde manúic ókkol. Añára Bangladecor government ore apil gorí, sóiyi investigation goríyore, ze tará endilla hárafi ókkol goré, taráre dóri sáza dibor, taráre sáza, sázaye taráre mardar, mardaror zoriya taráre de asé fáñcir hókum ónok, taráre endilla. Ar Rohingya ókkol tuáñra dóriyore Bangladecor government ore sáth do, ze honó ki hárafi gorér kemot, sintai gorér, dhakati gorér, mardar gorér, direct shoot and sight, iín Rohingyar bútore aiccé kintu iínoré tuáñra de asé dóriyore Bangladecor government ore do, ar Bangladecor government ore añára request gorí, añára Rohingya community r torfóttu añára request gorí, tuáñra zoldi refugee camp or tuáñrar territory r bútore, tuáñrar under control ot UN e deal gorér, zaga yíanor mazé safety odde security firai aníbolla, Rohingya koumor zanor malor nirafotta aiyé fon, tuáñra zodi protection dibar óile do, ar noóile UN e, UN or de asé protection añárattú magon zorurot óibo refugee camp olla. Kiyólla refugee camp or mazé zendilla gorí mardar ór, híin bicí mardar, híinore bon gorá foribó. Tóile UN e de asé Independence Investigation Mechanism for Myanmar ziba asé, ítarar sákki ókkol, gabá ókkol de asé, tarar sabut ókkol, document ókkol collection goríyore, iínoré furafuri sabut diyore, case kúliyore Bormar sáza dibolla, di faribólla. Tóile yíanolla buli Amerikaye 1 million dollar de asé, tarare modot goijjé de yían de asé clear gorí aiccé. Tóile yar bade ziyán news eriya, goto cúkkurbare ziba niki UN Security Council or mazé closed door meeting óiye, iba British government e UK-led resolution tabled at the UN Security Council would be major advance in UN on Myanmar. Tóile British government-e led goríyore resolution tabled, zibá niki UN Security Council-or mazé tará discussion goijjé closed door, híbar hóbor no neelileyó, kintu híbar de asé bála ki notija result yían de asé sábut no óileyó, lekin ehón British government-e zibá niki tabled goijjé, ibár mazé Bormar uore action loibolla UN Security Council-ot, tóile ibár mazé Russia de China de asé, tará against gorí zai no fare, taráttu sual juab gora foijjé. Taráre de asé, tará veto ki hoiyé? Veto by Russia and China, soya. Hoódde UN on Myanmar, it will be fast and Russia de China will have to answer to. Ítarattú juab diya foijjé, kiyólla veto marti? Tui ki buzódde, ki dekódde ere? Bormar mazé maredde duniyai dekér, duniyai genocide goredde duniyai deikké, beggúne deikké, fact finding mission-or report-ot aiccé, mechanism-or report-ot aiccé, UN-or special kuzuli ókkolor report-ot aiccé, oinno oinno organization ókkolor report-ot aiccé, ar daily basis de asé fighting goredde, murder goredde, duniyai dekér, military hand over, take over goijjé power. Tóile ere tuáñra ki buzódde, ki dekódde, kiyólla tuáñra veto marodde? Yíanor zoriya tará de asé, taráttu sual juab goijjé, tóile tará veto no mare, tóile beggúne de asé yíanor mazé ekkán ettefaki deháiye yián hoó. Yián ekkán draft resolution binding no neelileyó, kintu ekkán gazette óiye, honikka de asé yíanor mazé veto no laga. The UN, the Security Councils considering British draft resolutions. Tóile yíanor mazé demand goijjé de ki, zetukkún Bormar mazé murder gorér, maramari gorér, zetukkún gorér, ín beggúnore bon goríbolla military ókkolore de asé hóbordari goijjé. Yíanot ki hoiyé? That will demand an end, mane céc goríbolla, to all violence, zedún violence ókkol in Myanmar, urging the immediately end, joldi céc goríbolla, to the transfer of arms Myanmar and the, tóile Bormare átiyar ókkol no dibolla, iín de asé UN Security Council-or boithokottu tará mana goijjé yián hoódde. Tóile yar bade ziyán news eriya, Special Advisory Council, tarár torfóttu UN-or mazé de asé tará statement lekíyore Bormar uore General Assembly-r mazé de asé Bormar uore karwai goríbolla buli request goijjé. Mazaki Darusman, UN Special Advisory Council-or head, ítarar torfóttu statement lekíyore yián clear goijjé. Bormar uore action loibolla buli Miss Yanghee Lee, Mazaki Darusman, Sadowiti, tará tiní zone de asé statement lekíyore diyé de yián news-or mazé aiccé. The UN and ASEAN, UN-or de ASEAN-or zibá niki UN-or headquarter-or mazé boithok óiye, íbattú de asé action loibolla buli, tóile yiáno request goijjé. Tóile yar bade ziyán news eriya, Arakan Army-r de asé zibá niki the Arakan Army AA said, mane tará hoiyé, that's meeting with seven alliance, háñtto alliance zibá niki tará de asé United Wa State-or Army, UWSA loiyóre de elite good result, mane yiántu de asé bála result aiccé buliyóre development media-re de asé the Deputy Commander in Chief, zibá niki Ni Thaung Aung, Ni Thaung Aung hoódde íte de asé yiánore clear goijjé. Añára zibá niki Wa State-or mazé hoódde añára boithok goijjí, híbare e time-or mazé de asé añára media conference no gorí, kessú no gorí, kintu ehón media ókkole de tuáñra sual gorór, añára de asé yiánor mazé respond gorír. Tóile añára zibá niki uggwá boithok goijjí, boithok íbar mazé añára bála ekkán de asé positive vision loiyóre muúmikká zair, añára de asé Bormar military-re hoçaibolla, añárar fighting loiyóre, añára de asé nizor nizor dase etomi takot loiyóre añára dase kamiyabi zair buli hoiyóre, zibá niki Deputy Commander in Chief asé AA r, Nyi Tun Aung hoódde íte dase yíanoré clear goijjé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.